Thank you Ito, sir, boss, thank you boss sir. ko ito ako. Game, boss ko ito ako. Hello, Game. nantitrip ka. Legit? Okay, ito ng trip. Ay, di ba trip yan? Bro, ito naman. Inamid na naman ako, ge. Isa lang. Gawin mo na 5 tol kung gagawin mo. First blood ka na ngayon, G? Kailan makasabay? First blood, 2 sub. Wala ka naman ingay, we. Uy, ano ba? Bunganga mo, di ma-permi mo ah. Mura-mura. Kaya nga, tawal ka ng Putang tawal ina lang. mo. Joke lang, we. Namiss lang, namiss lang. Namiss lang. Grabe ba? Namiss lang, we. Oh, Namiss lang, Kupal, we. man. Namiss Kupal, lang, man. we. Namiss lang, Kupal, we. man. We, namiss Kupal, lang. man. Namiss lang. Uy, putangin na, gera na! Fatal bongs! Fatal bongs! Fatal bongs! Ay! Laban! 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 Puta na, parang break siya po. Grabe! Si Jotan, pinagtitrimahan kami ni Jotan. Grabe! Grabe! Gusto pa rin kita. Grabe kayo, tol. Kaya kung ma... Grabe, yan yung napanood ko, Nakadidi Pops. na, tol. Boss ko, Ay, di mo napanood ko, di mo Pops. tinanong ko saan yung obs, magaling ako dun eh. Puta na wala ka dito, eh. Hindi G, siya- sorry. Ang ina, limagan yung libro. libro, tol. Level 6. Level 6 na si boss ko, tol. Cancel ako, eh. Cancel ako, eh. Tweet mo, Kita eh. mo eh, huwag niyo batiin. Sige, sige, 5 minutes. 15 minutes yun, bahala ka dyan. Oh, hindi, 3 minutes to gagi. Ah, tol, kita mo Eh, to? na pa ako nag-decline, bobo. Automatic. 5 minutes, 5 Magic minutes. 6 entry na yan, ah. Ay, nas- Dami sinasabi ko, Sarap. we. Visit ka. Sorry, we. Aray ko? Sure ka, Well? May pagtiraan ka, may tango salba kong paparating. Ah! Wala kang lab? Wait mo, we. 5 minutes, we. Wala kang lab, Cox? Hoy, taba! Di ko na napindot, di ko Oy. napindot, di ko Wala napindot. na, wala na yung lab. Go, go! Total love squad. Grabe. Love mission. Tong sahur. Ina mo, Natakot na grabe. yun. Walang love, nag-miss yung attack. Uy. Gag medium Topo. tol. Pinoy, Medium Pinoy. malulu. Oh. Medium malulu, Pops, legit. Nakabuti stick, no? Hindi naka-cheat. Booted stick na. No-cheat, Umiiyak na no-cheat. ito. Ang minuto pa lang kasi, tol. No-cheat daw, ikaw yung cheater, Cox. Oh, ikaw yun. Oy, Ay, ikaw sorry, yun. sorry. Sa pero Okay, ikaw yun, chill Nika. lang ah. Ana? Hotdog. Anong ano, hotdog? Ano, Sasabi mo. Ano, hotdog? Bobo, puta! Cheater ka, men. Cheater. Ano ba? Cheater. Away mo. Ikaw. Ay, Eh, pal naman to si Tanda. Ano yan, Tanda? Daan lang yan. Ay, bawal? Bawal. Ay, naharas ka oh. Paano ka, ano niyan, magle-lane? Kaya nga eh. May ganun palang play, tol. Saman miss. Taman miss daw. Okay. Ayan, TP na, tol. Dami namang hawak na word yung shaman. Dahil nandito nang napapabalik sa hila. Ano naman. Pwede tigil nyo na yan. Sobrang kupal lang, men. Ano, di ko biblink? Eh. Ah. Hindi Sobrang open niya, makahinga. tol. Ay, dito ah. Kanan. Sa Okay. kanan ko. Kanan daw. Magingay. Enigma. Paano to? Tol lang namamatay, Ay, tol. Jet? Tol lang namamatay, tol. Nag-linkin to ah. Okay. Ay, hindi ah. Tubunutan ako, tol. Paano to pag ganito? Hit mo na lang. Napin niyo Yung ako. tama niyan, eh, no? Tinitiis ko na lang yung damage. Napin niyo ako. Itiis ko na lang yung sakit. Ah, di maka normal. Ay, Boom. Grabe.
Grabe yung mga support ko, tol. Grabe. Tangin, ang dami Grabe, ng laman ni tanga mo, Ahmed Amaro, Paps. Oy! Nakadede, tol. Pakita ng isang play, boss, ga. Baka hindi yung mapaginagawa ate. Boost ko. Expiron yan, expiron Wait yan. lang. Expiron yan, TP. Golem raw Expiron. sana, Expiron. Golem? Okay. Hindi tayo, tol. Hindi, walang pack dyan. Huwag kayo matakot, tol. Okay, walang pack dyan. Ay, walang pack dyan, Jotun. Taman mid. Shaman mid raw. Boss ko, niloloko mo ko eh. Ginawa ko kahapon yun ah. Ay, ginawa mo na to? Up me up. Ay, XP lang mo. Ahmed Amaro! Spirit of fucking shit! Go. Sinigawan. Arg! Grabe ba? Basag ang mid, brad. Bago ka. Basagang med. Grabe ba? Post 5 deep tol, tangin na mong ngipin. Okay lang. Napagago mo, kuko. Putang ina mo. Tol! Akala ko yung sinasabi ni Boss King, dati Sayang. nilang phone siya, ano, PNC, si Kips. Kips Ay, pala. saan? Wala, di mo na-gets po. Ikaw to. Bakit? Okay. Game. Ang ina mo, lakas mo dyan. Wait lang, paano yan? Boss ko. Yung Teka, ko, baka masama may tingin. Queen of Pain ha? Baka may Queen of Pain ha? Kaya May nga. Queen of Pain, Brad! Bakit? Queen of Pain, Brad! Bakit? Grabe Bakit? ka, Gap, yung Warlock nasa harap mo na. Bakit? Manahimik! Yun, no, 3 kills yan! 3 kills! Ay, 3 kills yun! Namatay. 3 kills yun! Namatay. 3 kills yun! 3 kills yun! 3 kills yun, tol. Ay! Ay! Go. Ay! Boss ko, tulang! Ay, bobo. Bobo! Ay! Ay, Boss ko warded. Boss ko warded. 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 Ano kaya yun? Warded. Boss ko warded lang. Ay! Okay. Grabe! Arden Oo. lang. Wala na, Warded. sobrang tilted ko tol. Sobrang Wala ako tilted. napatay. Ayaw ko na din. Masusuyin mo, Sisigaw pa ako dun. Mahirap yan. Arden! Okay na lang. Sa'yo na. Grabe. Wait lang, baka may ano Grabe. dyan oh. Daming courier. Alin? Grabe, alam mo yun? Hindi, worm. Grabe. Ay, nag-obsolean dyan. Legit. Dito? Nakita ka. Ay, Oo. oo nga, putong ina mo, grabe naman. Di ka marunong mag-5. Natitiwad mo lang yung nakikita mo, hindi yung nababasa mo, Pop. Sorry. Daya. Tanga na, nabuhay po si Shaman. Boss ko, tingnan mo, bang. Ay, di ka babak. Gi. May tunay dito. Angas oh. Tunay dyan? Sige pala lahat. Ito, tunay, gago, pumapalo ng ward. Wala ako, boss ko. Ay, gog, tinatawa na ka na, boss ko. Kupal yan, oh. Ayaw mo, Boss Gab? Free kill. Wala Ano talaga, lang, boss. Legit. Nag-blinking. Ayan. Yeah. Tinakot Yun na. kita, boss. Ayun na lang. Ito, pre-kill, ah, boss ko. Ay, hanaw na. Grabe ba? Grabe. Grabe. Ang datahan. Grabe. Game. Grabe yung mga kampitol. Sisi na Game. naman. Oh. Ay, na-blinkin sa mukha. Sisi, man. Lang namatay doon. Grabe, blinking sa mukha. Yun, tulo. Putang Baho ina. yan. Morph wala. Okay. Oh, Okay. sisi sa morph. Wala talaga. Sisi sa more pops. Anti-will. Ito namatay si Timbersos. Wala, hindi namatay tol. Grabing team versus yun. Grabe yung mga teammates ko. Grabe You ka. You don't deserve to win. You don't deserve to win. Sino ba dyan, Vel? Ay, di ko alam. Sino Ikaw ba dyan, ate, tol? ikaw Pordets, oh. Sino? Oh, yun Ako pa lang. yung sorry, Pops. Yosin mo. Grabe Okay yun. na yan, tol. Grabe. Tunay Ay, ate tunay yan, ah. Tunay yan, ah. Tunay. Nagpapagot na peke. Patay ka na naman. Naman. Nakalabas kasi yung ano.
Tangan to, dinay lang ko. Ayan, direron, daya. Ng muka. Hindi ka babaktap. Okay lang, ina mo. Ay, puta na mo! Ano kita dito? Wala ka Tol, nakuha na ako ng well, wala ka pa ba? Grabe ka naman. Oh my god, oh my god. Grabe. Grabe. Oh my god. Grabe yung mga games ko, tol. Ang ina. Grabe. Bus ko na yung lead. Ano na? Grabe, kakaklear lang Grabe. yung stream. Pinundo tayo. Kakyat niya. Grabe. Si Joel. Hindi, uso kasi maraming deaths sa Super Cups. Di ba lang? Sinundo. Uy, punin ka ng botol. Grabe ka, be. Wait lang, be. Ano niya yung kay Ano yan? Ano yun? Tang, ina. Normal lang. Level 5. Normal lang. Sana isa under ni TV yan. Bong, na-fatal buns, Pops. Na-fatal buns to. La. Parang yung mahalit. Uy, boss, gago! Yum, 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 ping, ping, ping! Okay, paano nyo mawawabulin yung wala? Takbo up. Nasaan ako? Nasaan ako? Wala, patay kagap, patay kagap. Wala yan. Wala. Bobo ng cute. Ang daya. Nadaya kami din. Ang yaman ng cop, pa-blade mail na yung back namin, witchblade dagger. Panalo. Ako dyan, ha? Kalma, kalma. Ay, inubo, inubo! Easy, easy, easy. Kalma, kalma. Ang gago, ganda ah. Policious. Combo ah. Mundo, debated kayo, tol. Ayun o. Aray, na-metal band ako, tol. Sorry. Sorry. Patay ako, Brad. Tulong. Buhay ka pa. Patayin sarili mo. Putang ina. Pinindot lahat. Grabe yung morph. Grabe yung morph. Nakikita ako, tol. Hindi ko lang, tol. Tangan ng computer game to. Ay, gago, grabe si Jotun. Jotun, Pops. Ay, nag-reward. Worm, tol. Oh, Hindi ko rin alam eh. ingat ka, Cox. Di ako yun. Tol, di ako yun, tol. Ingat ka, Tol! Cox. Baka mamatay ka, di ba? Ay, ako, tol. Ay, nakoil. Ay, dad. Bibit. Grabe ka mag-mid, tol. Subdip Buti- lang, tol. Sobra. Sobrang Ay, mid-dip gogo. lang. Ay, gago yan ah. Gogo yan ah. Gago ba yan? Gago ba yan, tol? Huli, Pops. Gago ba yan, tol? Tol. Ito, tunay yata to, tol. Yung inahabol. Nahige, dito ako, dito ako. Take yan. Dito ako. Tunay ito. Ayan na, tumitipin na. Hindi naman? Ay, putang na mo naging manok. Oh, boss ko. GG na to, tol. GG, sobra. Asan ka, Will? Grabe. Sobrang soft dip lang, tol. Sobra. Mas 5 dip ata. Sobra, tol. Sobra. Grabe yung games na to. I know I'm in Kanina pain. pa nga madali yung laro natin na, Boss Gab. Ayun nga. Bubo ka laro eh. Paano hindi? Hindi, pahirapan ko nga kayo. Yan. Oh, mag-end live na! Mag-end live na! Mag-end live na! Kayo, tol. Ay, gago, mali. Uy. Chill. Uy, paano to? Pwede to? Uy, chill, tangina mo. Takbo. Pwede yung ganito eh. Hiniiwan siya, Paps. Tampo siguro yun. Parasma ka na? Putang ina mo. Hindi ako yan. Sobrang bobo ng kalin ko, boss ko. Grabe. Grabe naman yan. Ulo, gugulim ka, tanda. Uy, joke lang. Kala ko magagulim Create eh. ka. Kala kasi magagulim. Kalangani. Magdi-deward, sisirain niyo ron. Kupal ta. Oh, ito na yan, boss ko. Nag-stick. Ganda. Pinagtitripan natin ni Jotun, tol. Di-deward ulit, si Jota, no? Hiniyam ako ni Bruce Gab eh. Basang-basa kita. Sasab daw siya sa akin eh. Isang basta ka daw, tol. Sarap mo, bebe ko.
Nakakalungkot yan, men. Aray, sakit. Nakakalungkot. Ang na ginagawa kong previous. Visit the game na to. Wala na to, GG na to. Reklamo ka pa, Will. Sa level 1 lang siguro, Paps. Kyle. Kyle na. Sayang. Mga neutral to, basurero. The shit. Grabe, team fight sa bottom. Saan siya? Ano yan, 2v5? Yeah. Ano ba? Ano lang nangyayari? Grabe naman Wala, sila. dire-diretso yung TV niya, tol. Paano yan? Ito lag. Lag ba Tol, to? dire-diretso yan, tol. Lag ata yan, tol. Ay, putang na mo, di nga. May tropa pala, may tropa, may tropa. Lag. Legit. Gago, naka-agonims na nagbibilang, Paps. Nasabugan ka niya, Paps. Ay, nasabugan ka. Sumabog. No, kalma. Kalma, Bilis nito, puto. GG for Nabi. Digital, GG. Aman GG. Wala na ako ron nakuha. Awal. Puta, ba't ang easy niya i-hex? Takina, di makapagtago. Napag-convert yan, tol. Lakad na lang, Paps. Eh, busin Ang niya ina, na. patay na naman siya. Ayan na ba? Di ba kayo titigil kakalaro? Tama na. Utang ina nyo. Kanina pa ako lipat ng mapapsa. Grabe. Tama na. Grabe tong laron to. Ito, di ka tatakbo. Gogo, tumitipi yun. Tumitipi Tipi na. na. Ente na lang, di ba? Wala, Gabi. Tomboy, oh. Kalma ka lang. Tanda. Lang coil. Correct. Hindi ko ba bak? Titipian talaga kitang gago Eh, ka. ito talaga. Nakita. Walang coil, naka-arcane rune ako. Gago ka. Bakit? Baka Kaya gago ka, mo baka ako, kaya gago mo ako. Oo. May tropa. Eh, dahil tayo, wala. Sobrang bobo. Di ata, boss ko. Talo tayo. Di na lang. Pussy ass bitch. Pasa ko dyan, paps. Wala ka What the po arkana. Wala akong arkana eh. Oo, nag-hoster yun. Ayaw mag-out. Paradise. Uy, gago nag-inb. Grabe kayo. Grabing inbi yan, bebe ko. Laban ba yan? Laban yan, tol. Laban yan. Pati hindi. Grabe si Thunders. Hindi radyo lang oh. Link ka na kakita. Link ka sa mukha mo at Thunders. Joke O, lang. paano? Joke nga lang, di Kaya ba? ako, Brad. Ba't ang kunat? Go fight, Ayoko. bro. At naman ako. Out ka muna Okay, daw. okay. Buti nasabihan, tol. Ikaw, di ka mag-out? Kaya. Puta, Di lagi ba na pinain? yun. Ayos to ang senior. Ay, gago. Di ako nakablink. Takbo, bitch. Out ka Nice muna, one, Kaps. senyor. Watch party, okay. Sabi niya, Itat mo ko. Sobrang grabe lang, tol. Senyor, saan yun yung one sub to say senyor? kaya nga. Wala na. Gago ka. Saka. Hoy. Wala na. Ha, lap trip ka, Lods. Lap trip siya, Tawag mo si lo. Joao. Wala ko nga. Wow. The fuck? Feeling la da da ba da ru da. Bulaga, Thunders. Tayo na nito, isip bata, oh. Alay, walang magawa eh. Wag, boss Gab. Hindi ako yun, Joton. Opal. Hindi nga ako. Ano ba? Opal. Ba't ba ako lagi? Gogo ko? Tipian mo nga yan, Gab.
Ayaw nga ang kulit na itong gagong to eh. Asan ba yan? Ano ba? Asan ba yung gagong yan? Ah. Parang tagal nung sa bunot. Ayun na. GG na to. Tawag niyo na to. Sarap mo kaling sa mid. Sobra. Yung, sobrang midip eh, no? Sobra. Boss ko, isang saba. Pag ganito yung support nyo, patayin nyo na lang ako, tol. Bang! Bag. GG. GG gaming. Tol. Boss Gab, 1v1 Ah, dito. Halika dito. Kaya mo shot pa more. Tumakbo. Shot puno. Ba't ako yung inaaway mo? 2-9 tsaka 0-11, tol. Grabe. At least may Kaya lang kill, pa at least more. may kill, at least may kill. Deep kasi eh. Kaya ikaw si Sig. Bang, mid dip kasi. Sabi daw. Midip kasi. Ina mo din, tsaka Kasi clip. tense. Grabe kayo. Ngips daw, ngips. Deep ka lang, boy. Grabe ba? Pag hindi ka Grabe. nagpa-mid-dip, tomboy, panalo to. Bang! Kami mid-dip, Jotun, 0-5 ka na. Wala pang 10 minutes. Uy! Oy, ay, ay. Bakit yan, nag-away kayo ha? Ah, Tuloy ka nag-away. lang. Hindi, kayo, tol. hindi yan. Di yan away. Aray, Tangina, sorry Cox. Hindi kita na save. For intention na. sabog yung bibig mo, tol. Grabe tong computer game na to. Tangina. Ngayon, ubus na energy ko, Paps. So, tangin. Kaya nga, tangin na. Kaya nga, grabe. Ganda. Sarap Grabe, ng bigay tol, sobrang 33 boss ko. Wala na yun, tol. 33. Wala na akong MMR. Ano, wala pa rin bawas. Ang sarap.